Шкулсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленеҫҫӗ. Шупашкарти пуҫламӑш пӗлӳ паракан иккӗмӗш шкулта бассейн юсаҫҫӗ. Ӗҫсем хӑҫан вӗҫленнине тата мӗн чухлӗ укҫа тӑкакланине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пӗлсе килчӗ. Шупашкарти кӗҫӗн классене вӗрентекен иккӗмӗш шкулта хӗрӳ ӗҫ пырать. Пӗрремӗш шӑнкӑравччен вӗҫлесе ӗлкӗреймесен те Ҫӗнӗ ҫул тӗлне парне тума шантараҫҫӗ. Аукцион ирттернӗ хыҫҫӑн ӗҫсене Центрстрой пурнӑҫлама килӗшнӗ. Ӗҫе тӳрех пикеннӗскерсем чӑн малтан мӗн юсамаллине палӑртнӑ. Кивелнӗ ҫурт тӑррине ҫӗнӗрен витмелле, стенасемпе урай ҫӗнетмелле, ҫутӑ хатӗрӗсене, кантӑксемпе алӑксене улӑштармалла, ӑшӑ шыв пӑрӑхӗсене юсамалла. Чи пӗлтерӗшли, паллах, ҫӗнӗ бассейн. 70 тӑваткал метр йышӑнакан шыва кӗмелли вырӑна харӑсах 18 ҫын кӗме пултарать. Хывӑнса тӑхӑнмалли тата ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсене те юсама палӑртнӑ. Кивелнӗ оборудованине те ҫӗнӗ технологисемпе улӑштарма шут тытнӑ. Я работаю в этом бассейне уже. Эпӗ ку бассейнра 12 ҫул ӗҫлетӗп. Кунта эпир ачасене ишме вӗрентетпӗр. Пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ, уйрӑмах ҫуллахи вӑхӑтра ачасем шыва кӗме каяҫҫӗ те ишме пӗлменнипе путаҫҫӗ. Эпир вара вӗрентетпӗр. Занятисем ирхи 8 сехетре пуҫланаҫҫӗ те 14 сехетчен пыраҫҫӗ. 15 сехетрен пуҫласа 19 сехетчен вара ӑмӑртусене хатӗрлекенсем килеҫҫӗ. 1988 ҫулта тунӑ бассейна тӗплӗн юсама хула хыснинчен 12 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Планпа ӗҫсене пуш уйӑхӗччен вӗҫлемелле. Подрядчик вара кӑрлач уйӑхӗчченех хатӗрлесе ҫитерме шантарать. Бассейн пӳлӗмне юсанӑ хыҫҫӑн малалла спортзала куҫмалла. Унта та кантӑксемпе алӑксене улӑштармалла. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Рифат Фаткуллин, Арина Гавилян.